kɛ nɛy ti kɔn tin te kä Western world, tin te kä Australia, te kä America kä rɛw, South kɛnɛ North, tin te kä Europe, kɛnɛ nɛy ti kɔn tin te kä Canada. Inɔ tëëkɛ riɛt mi bä la̱r kɛ kɛ kui̱ riɛk mɛn te kä Udiɛɛr kɛnɛ cuɔ̱th mɛn ca cuɔ̱th Makɔt. So bä ruac thi̱n kɛ good agenda ni. Dee lar ɣöö ɛn ci lɔcdä tɛth ala ram mi dɔar ci mɛn ŋäc yɛn ɛn ɣöö jɛn la first agenda ram mi dɔar. So ca ŋic kɛ bi in te puɔ̱nydɛ at that time. Dɔar mëë dan la jäl kɛ bi in jiäk bɛ jal kɛ bi lɔth bɛ jal kɛ bi mi lɛt ala ɣöö cɛ rɛɛt ji̱ nath kä public. But at that time ci dɔaar cikɛ lak ben i̱ kɛn a ŋa̱c. So ci dɔaar cɛ ŋa̱c in ɣöö bi̱i̱ mi rɛ̈t i̱ ran dee jal kɛ ben am ma kan yap rɔ moc bi̱i̱ mi gɔaa mi wëë kä public. But kɛ ti kɛ character ti ci rɔ gɛr la tin kulɛ te internally i̱ ben zoc ca puɔ̱ny raar ca kum ca ŋi̱i̱c kɛ lɛnh bieyni. I̱ lar ki lɛny gat kek ɛ dɔmɔl. I̱ dee ci raan dee ŋi̱eec ɛ bo̱o̱n kɛ PhD dun ɛ kap ŋɔaani ɣac ŋɔaani kɛ jɔk ti jiäk cɛ dee päl köö muul. So cɛ ram dɔar. Ram mi dɔar dee puɔ̱ny dee moc bieyni gɔw. Dee bieyni kɛ lak kä dee kɛ kɔc. But ci dɔɔr cɛ dee min jiɛɛn kä tin lät cɛ dee min kɛn ci tin dee ŋuɔt dɔar ŋi̱th kädɛ. Kɛ ɣöö natural. So ti ti kɛ characters tiŋni ti ti la jɔc kä ram mi dɔar. La ram mi dɔar ram mi la̱a̱t kɛ ni jɛ ɛ nɛy diaal bɛ na lät kä kɛ la̱t mi thim bɛ jek thi̱n. So ram mɔ dɔar. Ɛ cäŋ kɛn cie muɔɔr mi lɛt kɛn ila la ya jiök ɛ ŋak bɛ luäk kä nɛmɛ bi ɣöö luäk bɛ luäk kä nɛmɛ bi ɣöö luäk ku nyiŋ wä tin di ku la̱t ku lɛ jiɛɛk ku lɛ la̱t ni nyiŋ nath. Ɛ ji̱n dɔar. The same to mi wä kɔn kä publicly la ram mi la̱a̱t kɛ mi kua use. La̱t la̱t kɛ la lɛr mi jɔc la̱t jɛ without burden thil mi ba kamɛ. Ki kua la̱t kɛ mi thil benefit kä jɛ. So dɔar. Mɛn dɔ̱diɛn ram mi la̱t kɛ rik kɛ tetdɛ kɛn ciötdɛ la ba jiök kɛ riɛk wa la̱t. Duŋni ɣöö ji̱n bi te thi̱n ɔ yɔ ji̱n bi wä te ciötdɛ kä ɣöö la̱t kɛ riɛk ɛmɔ. Ki ji̱n wer wä län riɛk ɛ dɔar. Kɛ ɣöö cɛɛŋ kɛl riɛk bɛ guur la ba ram lät riɛk ba gɔ̱r. Ba nɛy tëë kɔn ëë kui̱ lɛ jiök gui̱i̱r rɔ tɔ̱w ba ŋa̱cni puɔ̱nydɛ ram mëë wee la̱t. Cäŋ la̱t ɛ jɛ mëëdan jiök ni ɛ tet ba jiök kɛ ŋu nhɔk kiɛ i̱ jiök ji̱ kä nɛy tɔ̱ dee kɛ cu wee kɛn dee kɛn duŋdiɛn wä la̱t. So mɛn kua̱c la̱t character da̱r characteristic ni ki cieŋ da̱ŋ da̱r ɛ wä tëë kui̱ dɔ̱rkɛ. Ɣöö dee kɔn guic kɔn wä rɛn ɣöö kɔn. Especially ni te kä ŋa̱t tin kulɛ say kɛ ji̱ tɛr cir kɛ dɔaar. Kɛ ɣöö kɛn character da̱r rɛw tin characteristic ni ki cieŋ da̱ŋ rɛw ti kaakɛ. La̱a̱t kɛ kɛ ɛ wut mi cɔal Salva Kiir Mayardit. Jiök kɛ wiaa lat ɛ kumɛ dä juɔc ɛ nɛ ku raar. Inɔ. Kä thöm bä ben kam yɛ thilɛ kuäär thuɔɔk kä mɛ ɣɛ. Näk ɛ gaat tin ji̱n di ni baaŋ gua̱a̱m thil mɛy li̱w tha̱a̱ŋ nath i̱ ba yɛ moc mɛy kä thilɛ mɛy mi kämɛ kɛ. So nɛy tɔ̱ ti li̱w kui̱ Salva Kiir Mayardit wa na displace nɛy ti ro̱o̱liɛn ti nyuur kä dho̱rikiɛn ku ciɛ mɔ lɛ displace. So the same jɔc ɛ tɛny ɛn ɣöö ti character ɛmɛ kä ɣöö lɛni. Ɛ nyɔk jiök ɛ gaat kɔn ɛn ɣöö raan la tha̱a̱ny bɛ raan jiök ci lɛ la minister. Duŋni ɣöö IO thil dhɔru, IO kɛ nuɔɔrä. Cɛ la IO kä ɣöö go̱o̱n party IO yiëëth ɛ jɛ. Kɛ nuɔɔrä gaat kɛnɛ mɛn. Bɛ jiök tha̱a̱ny ni ɛ gaat wa näk kɛn mɛn. So thɛny ni cɛ rɔ mɔ ruun kööm mi wä luk ben ba ben kɛm ni jɛn puɔ̱ny ram mëëdan i̱ tha̱a̱ny. Kɛ gaat nuɔɔrä tha̱a̱ny liaatdan ɔn tämɛ nɛy tɔ̱ kɛ dɔaar. Kɛ dɔaar. Kɛ ɣöö cieŋ kɛl wä luk ben bi luk bɛ wä jiɛɛn kä ram ku ilɛ plan ɛn wä ba na näk bɛ wä wä kä ram ku i put into practice kä tëëk kɛ signature. Ala gaat nuɔ̱ɔ̱r te kumɛ kɛn diaal tin ca kuany ala minister, cikɛ minister kɛ military officers. Ti te la ji̱ köör ti kun a confront ti wä kä front line through their influence and other things. Inɔ. Diɛw jɛ canɛ lo̱l gat kuɔth canɛ nɛn. Mëë dɔl a tök mëë jɔɔcɛ ca wä diɛr käp ca thur la ci rɛɛt kɛ tök dɔl a tök kä thuɔk. Ci lɔcdɛ dhil tɛth la thuɔk ci AI dee tök dɔl bä. Cäŋ guic na mi ŋɛc jɛ ca rɛy gaa jak ca däk ca ji̱ kɛ diaal thuk kɛ näk kä jɛn a go̱o̱r. So ram mi ɛn nɔmɔ a dɔar kɛ kua use kä thilɛ mi bɛ jɛ kä parliament mi thuɔk. Simple kua use ni jɛ la tool. Lath kɛ signature ti kɛn lat ba lath wi̱i̱dɛ bɛ kɛ tha̱a̱ny run tɔ̱tɔ̱ bi kɛn wä käp kɛ ɣöö at last bɛ wä te luk ɛn ɛmɛ. Mi puɔ̱ny li̱w yɛ kɛ lany li̱th bi gat ɛ bɛ wä a responsible kɛ ti̱ni gua̱n kɛ lat kɛ ɣöö ba jiök kɛ kä di duŋ nuɔɔrä kulɛ go̱r di guur mëëdan mëë na kɔk jiɛn i̱ näk ro̱l nuɔɔrä ro̱l Gaa-jaak. Mi wä Gaa-jaak wä lo̱k ca bo̱o̱th nhɔk ɛ nuɔɔrä ni kɔ̱kiɛn. Inɔ a jiɛn kulɛ gɔaa ko community, a foundation of everybody. Ko ɛn raan tëëk community mi jiɛn thi̱n ti kɛ country la land. Inɔnɔ bi kulɛ jal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn la raan ram mi beth with nowhere da a Kuoth. Thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw jiɛn a gua̱a̱th mi jiɛn thi̱n origin country tëë thi̱n. Kui̱c nɛ kɔn ti jɛ ko tekɛ character dɔ̱rkɛ kɛ dɔaar. Inɔ duundɛ ɣöö kɛ dɔaar lak bieynikiɛn kɛ dɔaar ti ko̱r bieynikiɛn kɛ dɔaar ti ŋäc duɔ̱ɔ̱p in dee raan kuän jek kɛ jɛ. Gua̱a̱k kuan in ci jek ɛn ɣöö gua̱a̱k in bä kuän jek ɛ bi cu duŋ thi̱n ci ŋäc ɛn ɣöö kuän mi jiääk mi jiääk ɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ɔ̱p bɛ a yar run kiɛ kuän mi gɔaa bi pek ɣöö kuän jek cɛ thuɔ̱k bi cu jɛl jɛ la jɛn duɔ̱ɔ̱p in jɛɛl. Kɛ ɣöö ji̱n other direct you have no flexibility la thil i̱ ŋi̱eth mi cɛr kɛ ti ŋuan kɛ dup ti ŋuan ti dee duɔ̱ɔ̱r car ɛn ɣöö kä nɛmɛ mi tëë ni dee ŋo̱o̱ tëëdi thi̱n. Mi rit rɔɔdɛ. Inɔ tɔ̱tɔ̱ kɛ cieŋ ram dɔ̱r. Gua̱a̱mɛ bi kɔn ben kä nuɔɔrä. Ala yɛ nuɔɔrä. Ala mɛn la very important thing. Ɛ pɛl culture kä. Pɛl culture kɛ one key mi nɛ kɔn. Ɛn tɛɛ kä culture pal jɛ di. Pal jɛ kɛ ŋi̱i̱cni ka̱a̱cni. Inɔnɔ ala mi guic yɛn Israel bumɛ. Min guic kä social media mi cɛ jɔɔc in ɣöö cɛ te mi cikɛ turom kɛ na yiëëthkɛ kɛ ji̱ Palestine la yiëëthkɛ ni run. So la kɛn wi̱i̱ a nööŋ ni Bible bi kɛn tëë diaal ɛ a kuɛn Bible bi kɛn kɛ kuɛn, especially kɛ Old Testament. Ala Old Testament in daan kɛ liw ruac kɛ Israel culture. La lat ni culture in kɛn ji̱ Israel bi kɛn lar ni mëëdan bi kɛn göök kuɛn mɛ ko̱r tëë kɛn tɛr ni kɛ bendiɛn kä Egypt mɛ mëë cikɛ ben kä ŋa̱t mɛ mëë cikɛ ben kä Israel jiäk kɛn lɛɛn di. Inɔ nɔmɔ bɛ kulɛ strengthen kɛ ku kɛn practice. Bi ɛ ko̱r in cikɛ dee göl bi kɛn kulɛ luaŋ kä wec mi tɔt mi ca göl piny ɛ wi̱i̱ ji̱ tɛr ti ŋuan. Ɛ ca ro̱ŋ. Inɔ kɛ kui̱ wä thok yiër Lebanon thi̱n. So nɔmɔ kɛ liw jɔɔcɛ yo̱o̱ kɛn kɛn culture in kɛn kɛn a päl. But kɔn ci kɔn culture an ben päl. Kä thilɛ kɔn culture mi gɔaa mi canɛ choose mi ban wäkɛ jɛ mi bi kɔn luäk. Päl kɔn culture an dɛɛr cɛ lɛ la thilɛ kɔn culture. Ca tuɔɔk mëëdan kä mëë kun a influence along Christianity. Cɛ mɛn la lat kɛ yɛ. Bi na wee yi i̱ nɛy ti ruac tɔ̱ kɛ cɛytan kä lat kɛn thuɔ̱k. Ala ideology ji̱n bi ŋi̱eec dɔ̱k go̱o̱r ni yio̱w kɛ jɛ a ŋi̱eec kɛ bä yio̱w kɛ jɛ. But kui̱ jɛ tëëkɛ mi ko̱ ŋi̱eec jɛ ji̱ raan. Bɛ te nɛy ti bi implement. Implementation nɔmɔ a failure mi cɛ wä te mi la disadvantage thi̱n run. So ji̱n kun a fail ji̱ ram mɛn kui̱ ɣɔn ɛn ɣöö ŋi̱i̱c ji̱ na kɛ nɔmɔ. Kɛ ɣöö kual guic bɛ. Tëë nɛy ti ruac bi raan ben bɛ lar mɛn kual a wa Christian i̱ kɛn pen ŋa̱t mɔ. I̱ kɛn jam Nuɛr ja fail. Ku kɛn Nuɛr ja fail di. Let me tell you why we fail from Christianity. So mɛn fail kɛ na kä Christianity, Christianity cɛ na ŋiɛc kɛ tuɔɔk jɛ ni kɛ ɣöö buɔl raan ci ciaŋ kɛ bul. Kɛ ɣöö buɔl ja̱a̱n ti kɔn kɛ nyiŋ göök ni cɛytɛn. Cua bul pälä ca ciaŋ buɔl ca pär ɣöl Nuɔɔrä. Kua pay luɔc thi̱n te nɛy tin tɔt tin gaat tin ci mɛk ɛn ɣöö bi culture lat kɛ ɣöö jek kɛn yio̱w ti ka̱m kɛ kɛ. Based on maktab culture kɛ. Kɛn kui̱ rɔm thi̱n ɣöö kua ila guic kä social media la Nuɔɔrä a ciaŋ ni but ca päl kɛ Christianity. Raan gaak kä yɛn Christian mi ka̱n kɔn la̱t ɛn ɔmɔ luaak Kuɔth mëë bä luaak Kuɔth. Ca tik ca nɛn ŋuädu. Wa mi ca tik nɛn ŋuädu, ɛ ji̱n cɛytan bi tiɛk bikɛ luny ci na duɔth baaŋ ci ŋuakiɛn duɔth baaŋ. Kɛ ca ruac yɛ lat kɛ ca liŋ ɛ kɛn ɛ ti jiök na. Inɔnɔ. Kä mi ji̱n bi guamɛ kä Western world, especially yɛn ku wänä kä Israel di kɛ jek wä kɛ luaak Kuɔth ti ŋuakiɛn kɛ daapni kä daap ɛ tik. Kɛ tik thilɛ mi te thi̱n mi kɛn lɛl ɛ la ɛ tik Kuɔth ɛnɛmɛ. Thilɛ mi te thi̱n simple rop ni bi lath ni ɛ la motivation ŋuädu wä na kɛ daapni rɛy luaak Kuɔth. Inɔ. Kä cik ca pɛn pal ɛ ji̱ Israel tin ku historical tin ku religion Christianity la originate kä kɛ. Ki kuɔl tuɔɔk kɛ. Ca na ben ŋiɛc kɛ kɔn la Bible jɛn ɛ na ci nyieny kɛ na cu nyieny kɛ raan. Inɔ mu raan lɛt kä mi jiɛk palikä ni kä bärɔw. Kɛ run ba na wä luk nhial ba wä lath maac bi wä kɛn. So nɔmɔ kɛl mi ci youth diaal cɛ kɛ nöŋ failure ti koc ca ŋi̱i̱c kä kɛ gua̱a̱ bɛɛr ci youth ci ka ji̱ malä. Inɔ ɛ cäŋ ca mi jiääk la̱t kudu. Kä ci ŋi̱i̱c ɛn ŋi̱i̱c ji̱ kɛ jɛ ci liŋ ci bi nhɔk ɛn ɣöö däk kä ŋuɔ̱t tin ca ŋi̱i̱ci ci bi go̱r nyieeny kɛ raan. Kɛ ɣöö lueek Baibol tin ca la̱th ŋi̱th kä do̱o̱c cu nyieeny kɛ raan. Kä nyieeny ji̱ Ithɛrɛl nyieeny kɛ na. Canɛ ben te dɛɛr ɛ wanɛ cik kɔn ji̱ Ithɛrɛl gɔaa kɛ ɣöö ji̱ Ithɛrɛl nyieeny kɛ na ku kɛ defend. Kä ci kɔl a loc kä ciaŋ Nuäärä mëë ku Nuäärä defend la mi ci duɔɔr tuɔɔk bi kɛn mal loc immediately. Ci kɔn cuɔ̱ŋ dɛɛr ci kɔn ji̱ Ithɛrɛl gɔaa kɛ ɣöö kɔn luaŋ defend kä ci kɔn Nuääri gɔaa kɛ ɣöö kɔn culture an päli na ci duɔɔr ca loc mi ca na mak. So nɔmɔ kɛl mi la disadvantages kä sovereignty kiɛ kä protection. Duŋ community kä ca community cɛ yo̱ thil nɛy ti gaŋ kɛ ɣöö nɛy la community a gaŋ kɛ ŋuɛ̈tni. Ŋuɛ̈tni ɛ kɛn la kɔn nɛɛni kɛ guam duŋdiɛn wi̱i̱ni kɛ mer pal kɛ bi raan pal bi mer kɛ pek ni ji̱i̱t ni thɔ̱ŋ pal ɛ kac kä lät ɛ dueer. Ɛn ɛ ce̱tkɛ dueer dhom ci kɛn dee pal ɛmɛ dɔŋ kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ lät kɛn ɛ jɛn ku kɛn lɛ jɛɛl. Wi̱i̱ ɔ ɛn ɣöö ba mɛn dhööm ba mɛn go̱r ba nyiɛn a ruet kä ca bi kuɛn. So jɛn jɛl kɛn ŋa̱t ɛ balaŋ ɛn daan. So köön ɛ päl kɛn dhöm mɛn ci kɛn ɛ päl. Ɛ kuël kä ɣöö dee raan kual kɛ wäär dee duŋ raan kual kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ kual kɛn muc ti nööŋ kɛ luaak iɔ bikɛ conference di lat so ba muc nööŋ muc tɔ̱ ba ka ba ŋun la ka̱m ɛ luaak Kuɔth ci kɛ ɣöö kä muc luaak Kuɔth luɔt kɛn ɣöö mi ca ŋun. Ba kɛ tɛth luaak ya ba ka̱m ram ɛ cuc ram ɛ ca ben jek ɛ cuc ji̱ naath ba jiök kɛn kɛ. Ci muc ɛ nyiŋkiɛn ti yɔn ci na ben ca conference lat ba muc ti ŋuan duɔl gua̱a̱k kɛl bi kɛn kɛ lath kä jiɛpnikiɛn kɛn ku la survive kɛ jɛl kɛn wi̱i̱. Inɔnɔ ci kɛn kuël cu päl kɛ ɣöö kual kɛn ŋɔak kɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ kɛ ɣöö ŋɔak muc thop kɛn ɣöö dee ka̱m ni kɛ na ca ka̱m ni kɛ na i̱ riaw riaw ti kɛ ti te jɛl kɛ thui̱ni ti bum ti dee la̱t dee ka̱m ni kɛ elder, disabled people. Inɔnɔ kɛ ram mi ci kuak lɛ jiɛk condition dɔ̱ ɛ te mi kuak ŋa̱r ŋa̱r ci kuak diaal ci ria̱r ci duɔth baaŋ ɛ tetkɛ. Inɔ nɔmɔ ɛ cuäär dun ɛ cuäär mi jɔc thil ram mi gak thi̱n in directive stealing. La cuäär mi kual duɔ̱ɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca ŋäc. Inɔ cɛ lɛt ci cuäär ca normal but ci dhöm ci ŋot thi̱n. Ala kɛn kɛ ji̱ Israel i̱ guur kɛn Bible kä ci kɛn dhöm päl dhöm mɛ nath. Ɛ kɛn kɛ ji̱ Israel i̱ guur kɛn Bible kä ci kɛn muc ja̱ lɔr ba ka̱m nɛy diaal in cuc kä South Sudan cien ta̱mɛ cuc na nɛy ti kua displace tɔ. Nɛy ti kɔn in tin di̱t dɔŋ tin di̱t kɛn gaat kɛ mɛn kɛ nɛy tin thil luaŋ. So ci kɛn kɛ ci thilɛ contribution mi di̱i̱t mi guic mi käm kɛn kɛ. Köön contribution la jɔc la thöp kɛn ta̱ŋ ba wee luaak mɛ luäk kɛ nɛy tekɛ Western world luaak mɔ bik yio̱w kul yuɔr piny cɛ ta̱a̱ yuɔr community ni mɔ. Ba kulɛ kɔk ba kulɛ naŋ te luaak Kuɔth. Kä ci kɛn diaal a wee a naŋ tɔ a bɛ thil mi doth kɛ nɛy tin muthul in te luaak. Nyuuth nɔ guam can ben gak dɛɛr ci kɔn ŋuɔ̱t Bible guur gɔaa ko dee muc dee cop kä duɔ̱ɔ̱p in lat kɛ. Cɛ nɛy ti cuc cam kɛ nɛy ti lo̱k ni lɛt. Ɛn ŋot in wi̱cɛ duer bä jɔɔcɛ ca lɛ ni thuɔ̱k kɛ jɛn ideology mɔ bä kɛl mi tekɛ negative influence kä community. Mɛn dɔ̱diɛn ci Christianity cɛ na ŋi̱eec. Ku bi na te rɛɛk bi na nɛy ti path puath kä rɛɛk a jɛn path na thi̱n ɔ ci na path wi̱c. Ci nɛy diaal cikɛ bi rɛɛk cikɛ biɛny mi lak cikɛ nyuur mɛ ram mi ci duunda gɔ̱a̱r. Mɛ mëë na bin ciɛɛr kä go̱o̱r kɛ cuk mamini kä Western world kɛ bɛ ikul juɔt duel bi puɔ̱nydu kula smart. Bi jal ram puɔth puɔ̱nydu bi lät in lät i̱ bikɛ lat. Ɛ gɔaa la gɔaa puɔ̱nydu ci bi lɛ bit mi̱th ɔ kɛ la puɔth puɔ̱nydu. Kä thil lat mi dee puɔ̱nydu yar. Ci bi lɛ nuɔ̱ɔ̱n bi cua ram mi cuɔth cuɔth kä thil i̱ piaar kɛ thil lät in lät tet dee buɔt jek thi̱n. Kɛ ba mɛn Western world ba go̱r. Ti dɔŋ ti di̱t raan ŋuŋ ni man i̱ cäŋ mi dɔŋ. Ɛ thil riɛk ban te kɛɛl. Kä ci raan dɔaŋ man dee la duɔr kä Africa bɛ nhɔk. Kɛ thilɛ kɛ yio̱w. Go̱o̱r kɛ yio̱w nɛn ti ti ka̱n kɛ kɛ. Bikɛ wä lɛl mi dɔ̱diɛn ku wä lɛ cam kä ci lun ɛ lɔɔcdu ŋi̱i̱c jɛ ram mi di̱i̱t bat ku lɛ go̱o̱r yio̱o̱kɛ. Jɛn gua̱a̱m bä rɔ cu ŋa̱c thi̱n dɔ̱ thuɔ̱k ni ca la̱t bɛ ya käm yio̱w ni ciaŋ. Lɛt thuɔ̱k gua̱a̱m ji̱n gua̱a̱m mi ku deception lɛ la̱t kä bi̱i̱ kɛ jɛn duel Kuɔth. Kɛ ɣöö kɛ nɛy rin kuän in ta̱mɛ kɛ Western world kɛ cuk mami ri̱wdiɛn kɛ ji̱ duel Kuɔth. Bi raan rɔ kɔn parkɛ luaak Kuɔth bɛ rɔ moc kɛ di luaak Kuɔth tekɛ jɛ kɛ TikTok bɛ rɔ lɛl la cɛ mɛth kɛ kɔaŋ. Kɛ ɣöö ba kulɛ nhɔk ɛmɛn tekɛ Western world. Inɔ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ very disadvantages. La raan kɛɛliw mi jak puɔ̱ny jak puɔth raar kä yath rɛc ɛmɔ ɛ duer kɛ ɣöö bi na ɛ ji̱n ram mi ku deceive ni na. Inɔ. Puɔth pa̱ny kɛ raar la cikɛ biɛny lath kɛ Christian ni ba rɛc mi ŋuɛ̈ni cɛy-tan kɛ dee pälikä. Cikɛ cɛy-tan bɛl kɛ tin jiäk lät kɛn. So nɔmɔ ɛn tämɛ cɛ kɔn jay ci kɔn nɛy ti ci rɔ ŋɛth. La raan duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa bɛ kɛn cɛ bi wä lɔc nath kɛ ɣöö la wa dɔ̱ tëë mi ci rac piny mi päl cäŋ kɛl. Ci kɛ naan naŋ kä kac mi cɔal i̱ politic kɛ ɣöö bɛ ba politic ŋa̱c bä nuɔɔr inɔ bikɛ cop ni kɛ ɣöö ba kɔk yio̱w nak nɛɛkiɛn tuɔɔk duel Kuɔth. Inɔ tuɔɔk duel Kuɔth ɛn politic raan gaak kä yɛn diɛn bä tin te duel Kuɔth. Tin jɔɔc ci duel Kuɔth guɔ̱ɔ̱r gua̱a̱ bɛr ɛn ɣöö politic bee nikɛ. Kä kɔn nuɔɔrä tuɔɔk duel Kuɔth kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bä. Tuɔɔk Kuoth mëëdan nɛy tëë la kua̱r tëë la wi̱i̱ ɛ kääp kɛ pressure nɛy ti ji̱ palä. Ni wal kɛ ni ram mi gua̱n palä mi di̱i̱t ku palä ɛn religion ku palä jɛn la lɛl kɛ mɔ la bi raan kuäär luaak Kuɔth kä ba kuäär wec at the same time. Mëë kan secularism kan ni declare wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö bi kumɛ tekɛ rɔ bi Kuoth tekɛ rɔ adɛ. Inɔnɔ. So nɔmɔ cɛ na yɛ nööŋ wee na nɛy ti kɔc kɔc ti jɔɔc la duɔl lɛ tekɛ gua̱a̱ bɛɛr. Kä ca bä ŋa̱c. Ci na nɛy ti kɔc kɔc ti dee mi jiɛɛk lat wanɛ bat mi kɛn yɛn tac ci bi run away from it or to protect yourself. Bi wee jɛn ŋuɔ̱t in ca lat kä Bible ni wee ci raan a ji̱n näkɛ ciɛŋ kɛl ba wä jɛ Kuoth ciɛŋ guurä ɣɔaa. Inɔ kɛn tɔ̱tɔ̱ cikɛ culture an ci kɛn yar kɔn ku li̱w tin tamɛ däär. Kɔn nakä ti na nakä ti rɛy lɔɔkä ni ciaŋ na yiëëth kɛ na tɔkä Fangak ni ciaŋ na ti yiëëth na rɛy Gaajaak na ti yiëëth na kä Nathir. Ŋuɛ̈n diaal ci jiɛɛn ti duundiɛn wä cɛŋ i̱ wä bɛ ti wal lan mal ti mal lat kɛn mal mi lat kɛn kɛ nɛy ti kuackɛ. Nuɔɔri thilɛ kɛ ko̱r at that time cɛ lat kɛ cɛŋ ɛ bi dee caŋ thil nuɔɔri nyieeny kɛ nuɔɔr. So mi kɛ ji̱ mal kɛ kɛ jiɛl kam nuɔɔrɛ kä wä kɛ ja̱a̱ŋ tin nyieeny kɛ na bi kɛn kɛ wä luäk kä wä special Salva Kiir Mayardit kä wä jiɛl a riɛkɔ mɛn jak South Sudan ja ti ko̱r kä näk nuɔɔrä. Kä wä kut ɛ ben bi kɛn wä jiɛ kɛp ni ko̱r cuɔ̱ŋ mi bɛ gɔaa kɛ ci kɛn ɛ go̱r gɔl kɛn ɛ wä kɛn gua̱a̱m mi ti ji̱ kɛ mal kɛ lɛl lan bɛ kɛm mi ti ji̱ kɛ nyuur kɛ thil ko̱r mi lät kɛn ɛ tekɛ nyuur kɛ kɛm. Wa mal lat thin go̱r kɛ wa gir yɛn tiɛn te ten kiɛn ba kɛ wä ka̱n. Bi kɛn kɛ thop la muc bi kɛn kɛ kuar tin nath bi na lɔ dɔth kɛ can bikɛ rɔ ben kök sui̱ni kɛ. Kɛ wa thuɔk lat kɛn. So kɔn please kɔn can thuɔk can lat wuni banɛ cuc kɛ cuɔ̱c jiɛk ni guic yɛn mɛ lat na ruac thin ciaŋ. Nɛ mɛ mi bi bum la mi ji̱ ram mi tekɛ vision la mɛn bi tuɔk nhiam kä mi a lät kɔn ni. Bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kä ram mi dɔ̱a̱r ɛ jɛ ram la riɛk ɛ ben kutdɛ cɛ kɛl ɛ ci riɛk ku ben ɛ cɛ ku com ni ŋuäädɛ la cɛ bi luäŋ. Buɔ̱ny jɛ bɛ kulɛ wee duŋ cɛ lɛl nɛ mëëdan. Thilɛ plan, thilɛ decision, thilɛ vision, thilɛ ɣöö nɛ ci benɛ analyzation mëë i̱ benɛ bɛ thuuk i̱di. Ɛ ŋot ɛ kui̱ a mal ɛ gör duɔ̱ɔ̱p bi thuuk ɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r nɛ mɛ ci tuɔɔk la mi tɔɔtɛ. Tharɛ gua̱a̱ mi di̱i̱t bi cap mi jek tharɛ mɛn bi ŋuɔk tharɛ mi di̱i̱t mi bi jek. Bi cu decide before ɛ kɛn ni cop kä ji̱. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ kɔn nuɔɔrä. Banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ala mɛn ku kɔn influence mɛn yɛr ti diaal. Religion mi cɔal i̱ Christianity. Jɛn jak kɔn jak banɛ culture an banɛ päl. Canɛ mɛn car bä mɛ yɛn ciɛ thuɔ̱k mëë dan mëë ti gua̱ndɔɔŋni kɔn mëë tekɛ wi̱i̱ni. Pal kɛn kuthkiɛn mëë ti Ŋundɛŋ ɛn kuthkiɛn la kɛn ka moc jɛn. Kɛn bɛr thilɛ wec nuäär mi cä mi liŋ i̱ cu kɛn i̱ cua̱th. Mɛn yikɛ mak kɔɔr cua̱th. Kɛn ja̱a̱ŋ kɛn mɛn ben wi̱i̱ biikä. A bikɛ kuak biikä kuak Ŋundɛŋ bi kɛn kɛ ben lath gua̱a̱k kɛl bi kɛn kɛ waŋ mac ci mëë ci kɛn lath cɛɛŋ i̱. Kä kɛn nuäär kɛn mɛn wä ɛ bɛ wä ben kɛɛl kɛn gua̱n tɛɛr. Ɛ ba ŋa̱c ɛn ɣöö cu nuäär cu jiɛɛr ɛ nuäär kä nɛy tëë wal i̱ cu wä cu wä ben kɛɛl kɛn nɛy tëë ji̱ tɛɛr yiëëth kɛ nuäär i̱ cua wä nɛn ɛ mɛn bëë ji̱ tɛɛr kɛɛl wä mɛn nyieny kɛ naath. Kɛn mɛn tuɔɔk. Kɛ ɣöö mëë dan luɔth kɛ culture. But kɛ pɛl culture i̱ ram lɛt kɛ mɛ nhɔk lɛ ram kɛ interest kɛ ɣöö canɛ thil culture. Kɛ ɣöö kɔn thil culture tɛmɛ ni ciöt mi al nuɔ̱ɔ̱r rɔ ba pɛl kɛ ɣöö bi bath bi ram rɔ moc juɔ̱r rɔ dɔ̱diɛn lɛ rɔ kɛ jɛ ci mëë ruac tha̱a̱ŋ nath tɛ raan kar kɛ ben lat ɛ mëë dan ɛn bar ɛ mëë dan ɛn ja̱ŋ ŋu kɛ ciɛ ma dɔɔni tɛn mɛn ɛ jɛn jiɛ nath nɔmɔ. Ci na give up kä ɣöö dee ka nuɔɔr kä ɣöö ci nuɔɔr ca mi jiɛɛk ci thil culture. Kä gör kä ɣöö bath jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nak kɛ na. Ja̱a̱ŋ kɛnɛ bɛr kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ci rial kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in thop yio̱w kä nuɔɔr nak. Inɔ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ diaal nööŋ kɛ pɛl culture kɛ duŋ te kɔn kɛ la wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ti kɛ unity. Ɛ cäŋ yɛn nɛy rɛw kä ti yɛn kɛ unity la ya luak kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn mi guic jɛ cuŋ yɛn gua̱a̱k kɛl cia guɛl thil nɛy ti cuŋ gua̱n tɛɛr. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ yɛ luak yɛn kula te ko̱r ala ko̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n ko̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal. First World War, Second World War tok kɛ individual. La tok ram kɛl jɛ la te tɛr kɛnɛ ŋak. Mɛ bi na nɛ diaal thi̱n bi na nyieny mi wa ram mɔ tiam bɛ te ram ɣɔɔ ram mɔ bɛ te ram ɣɔɔ ram mɔ dɔ̱diɛn mɔ mɛ ba ko̱r mi di̱i̱t mi bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw rɔɔthɔ. The same to mi ci Nuɔɔri mi cikɛ ro̱diɛn unite dee te wec mi dee kɛ guic ɛn ɣöö Nuɔɔri cia rɔ lɛl ɛn ji̱ South Sudan yɛn bia cuɔ̱ndun tɛɛr yɛn diaal cia mat, bɛ yɛ luäk. Mi thil ni mɛ thil kä yɛ mɔ mɛ dee yɛ tiam bɛ yɛ luäk. Dee na luäk kɛ mɛc mi cɛ jɔɔc cɛ na tiam ɔ population. Dee te wec mi kɛc mi dee dee di naŋ directly dee yieth kɛ wec in dɔ̱diɛn ci rɔ mat jɔɔ nɛn tɔ̱tɔ̱ni. But kɛ ɣöö guɛl na thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee luäk na kɛ ɣöö raan luäk ji̱n kɛ ɣöö lat dhundu kɛ luɔtdɛ. Bi kɔn a lat ɛn ɣöö nakä nɛy bi Nuäär ɛn te gua̱a̱ mi tin cɔal Nuäär wew bikɛ bi raar bi kɛn lar ɛ kac. Kä mɛ te nɛy ji̱ ŋu ca nɛy näk mi nakä ni na kui̱ do̱r. So nɔmɔ bɛ ram min li̱i̱ŋ ɛn bä min go̱o̱r ɣöö dee na bi luäk bɛ lɛ ji̱th lɛ piɛŋ gɔaa kä ɣöö nɛmɛ a kɔn guic ɛn ɣöö thuɔ̱k kiɛ ŋa̱t jɛn kul te delay min di̱i̱t mɛ. Kɛ ɣöö ca nɛy te rɛc mɔ ca ŋäc ɛn ɣöö kɛ nɛy ti ci nɛɛkiɛn lo̱k. Ti go̱o̱r ɣöö nakä na cikɛ na loc ala business asset ki business good and service ti kɔk kɛn kɛ. Inɔ ŋa̱c kɛn ɣöö dɔ̱r lɛt kɛn thuɔ̱k nɛy te dɔɔr i̱ kɛ ɣöö thil nɛy ti muthul ti ruac kä kɛ dɔɔr i̱ duundiɛn dɔɔr mi jiääk. Lo̱k kɛn kum mi dee development lat. So nɔmɔ ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n ku ɛ confuse kɛ ŋu a päl culture kɛ through Christianity. Inɔ nɔmɔ mi ca jɛ lar kɛ cäŋ bi yɛn a bi raar ɛ bia gaak kä bia lar ni ɣöö kɔn cɛytani ɛ kac. Ala Baibol ɛmɛ ŋa̱c jɛ nɛ diaal kä ca ŋäc kɛ duɔ̱ɔ̱p kac mi ci mɛ lät yɛn. Ŋa̱c jɛ kɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö Kuoth di pal kä di rɔɔd gaŋ. Ala tin go̱o̱r Baibol ɣɔr a ɣöö ci bi jiɛɛn wi̱i̱ duŋ ran kual. Bi lɛt. Ci bi jiɛɛn wi̱i̱ raan nak baŋ ram mi kän ben kä ji̱ mi thim mi go̱o̱rä kä ji̱ nyuurɛ nyuurɛ. Bi nyuur kɛ nyuuru bia nyuur peaceful kɛ ɣöö ta̱a̱ nhɔk ɛ tëkdu bi ram mi nhɔk bɔ̱ dee tëk. Inɔ ci raan bi kuɛth baaŋ kä kɛn ji̱ kuɛth. But mi ci raan kɛ lät kä ji̱ bi rɔɔd dhil defend. Ɛ jiɛn ɛ ku Kuoth ku naalɛ ka̱m raar kä Pharaoh kɛ ta̱a̱ ɛ jiɛk ɛ guic mëë lät Pharaoh naak kɛ jɛ. Cu na ka̱m raar tet Pharaoh cu ji̱ Mɛthiɛr cu kɛ näk ala puɔ̱nydɛ Kuoth Nhial. Mɛ jiɛk ɣöö dee raar defend ɔ ŋu ku Kuoth ji̱ Israel defend kɛ jɛ mɔ. So question mɔ very vast. Theologists ŋuan ci kɛn dee luaŋ kɛ ɣöö ku kɛn answer ni ɣöö i̱ ɛ thuɔ̱k. Ɛ bɛ tekɛ ɣöö ɛ mëë luäk Kuoth Nhial naak jɛ i̱ Kuoth i̱ ɛ dueer. Mëë näk ɛ ji̱, mëë näk ɛ Pharaoh kɛn ɛ dee in. Kuoth cuɔl ni ɣöö na guur kä na kä wuɔc cɛ jiö nɛɛkä mi cia ku lo̱k muundun ɛ kua duɔth muundun, but nɛɛkä naŋ ɛ kä wä gua̱a̱m ɛ rial kä bi wä te thi̱n lo̱k kɛn ɣöö wä na. Kä cieŋ kɛn kɛ jiäk. The same to kɔn Nuɔɔr ɛn ta̱a̱ mi ku raan ben kɛ lɛ̈ɛ̈ndan bɛ tec kɔn ben cua̱th bɛ kɔn ben näk nyuur. Ɛŋu dee kɔn pen ko̱r kɛ jɛ ram. So nɔmɔ ɛ laziness cɛ use diaal cɛ kɛ jakä ci ka lazy. Na thi̱n te tha̱a̱ŋ diɛ leny mɛn kɛ dee ciek dee raan yia̱t jɔk ɛ thɔr ɛ bi raar ɛ bar. Tet kiɛn ti bay ɛ pak ci rɛ ni ɛ tet kan. Kɛ ta̱a̱ ko ɛn Christian. Cäŋ ɛ puɔr ci raan ɛ puur li̱w ci ɛ mɔr ɛ buɔth wi̱c. Duni jal jɛɛl ni kam conference. Nakä na dee wec ɛ bi liŋ mä mɛ ɣɔk tin dee ɛ kuɛn wä ba lɔ pɛc bä. Ci ruac thi̱n. Jäli kam nath in gua̱a̱m. Cɛ kɛl kɛ nɛy tɔ̱ bi wä pɛn baaŋ thilɛ ran foundation ca dɔ̱ dɔ̱ run ca cië mɔ lɔ näk ca ɣɔk lɔ naŋ. Irun ɛ wä ji̱ mucni ti la muc thok mi ɣöö miɛr bi muckiɛn lɛl wa gaa kä tuŋ tëë nɛy ti gua̱l lät kä kuackɛ. Bi ram muc kɛ tɔ̱w dhɔrɛ. Dɔ̱ ba cu wee mi ta̱th kɛ luaak ba cual nööŋ ni kɛ kä la̱t kɛ ni kɛ luaak. Banɛ cu bɛ la̱t ni luaak kɛɛl kɔn diaal mɛ kɔn ji̱ mucni ba bɛ la̱t nhiamdan. So mi wa lɛl nɔn bi luaak thɛ na ti ŋuan ti bi wä thi̱n. I hope. Duŋ lɛl jɛ nɔn tɛ bɛ thil muc thil ram dee ti luaak. Dee wi̱i̱ a jiɛk ni ɛ go̱o̱k ni ɛ diaal la dee na la ko̱n ɛ ɣöö wanɛ pal. Ri̱w nath wëë kɛ benefit ni ti ŋuan ti wa jek luaak. Tha̱a̱ŋ nath wä kɛ go̱r kä ba wä nɛn ben wi̱i̱ a ram mi gɔaa ba wä te ciek bɛɛcä ki bi te ciek ba wä bɛc ɛn ciek wut. Tha̱a̱ŋ nath wä ni kɛ bä wi̱i̱ a muthul bä muc bä wi̱i̱ a jiɛk bä gɔl bä rɔm wëë ki bä rɔm wëë kɛ. So ci na wä kɛ wa pal Kuoth. Inɔ. Nɔmɔ cɛ kɔn naŋ kä ci kɔn Christian ni gɔaa kä ci kɔn ni cɛytan ni gɔaa dee kɔn gaŋ. Jɛ no̱ŋ failure te di̱i̱t kua kɔn näk jiɛk nɔmɔ kä yar kɛ nyin kɔn. Ɛ kɛt kɛ na bɛr ni Nuɔr mi jur mi duaar mi miŋ kɛ thuɔk kɛ kɔn miɛŋ la thuɔk kɛ jiök bɛr kɔn kɔn bakɛ yɛ näk. Tëë tha̱a̱ŋ nath i̱ can wi̱cdiɛn kɔr bär kä Gambɛl duŋdiɛn ja̱l kɛɛl kɛ bär. Wa̱a̱ mi jiök ji̱ ji̱n ba ji̱ näk ni waal wi̱i̱ mi jäl kɔn nath. Nɔmɔ ci ji̱n mi̱i̱ŋ mi dɔaar kɛ ɣöö ci ruac in lat kä ci liŋ. Kä lɔcdu cɛ cär kɛ ɣöö ram mɔ lät ni ŋu. Ram mi kun ɛ jal kɛɛl. The same to South Sudan. Ci kɛn i̱ dundiɛn lät kɛn celebration mëë ca kööp ca käp. Gaa lɔk dundiɛn bɛ raar lät kɛn celebration kä ca kööp käp. Thiec ji̱ Macar liŋ raar kööp ca käp kɛ liw. Thilɛ gua̱a̱p kööp ŋuɔ̱th thi̱n kööp ŋa̱t gaa nuɔ̱ɔ̱rä. I̱ kɛ kui̱ mi̱eth kööp ci mi̱eth kɛ bath. Ku celebration lat kä ca cië muɔɔr ca juɔc wi̱c ci ben ram mi dɔ̱diɛn mi bi ben cieŋ jiɛk run wi̱c. Ba i̱ kulɛ bɛ ruac dhɔru. Raan mi bä gua̱a̱r dɔ̱diɛn di rɔ guic pɛl ji̱ ram mɔ. Ɛ jɛn dɔ̱a̱r wum niat ala na liŋ ti dɔ̱a̱r mi wum niat. Kɛ ram mi nööŋ raan bi raan nööŋ ni gua̱a̱dɛ i̱ bɛ i̱ kulɛ bɛ ruac dhɔru. Kulɛ ben ti piny dee dhɔru di duel dee ji̱n muthul dee ram mi dɔ̱diɛn ben responsible kɛ ji̱th. Responsibility gua̱n duëël a puɔ̱ny gua̱ndɛ la responsible kɛ tin te duëël. Cäŋ ɛ kum mi bee ti tɛm ti lät ci dunda cu duëël baŋ la information kɛn ɣöö bɛ jiö lɛp duëël go̱o̱r nɛy nɛ mɛnɛ bɛ kɔn lat ti kä ji̱ responsible kɛ duëël la ji̱n bi ku la allow. Cɛ cua bee töl ni duëël a kac duëël. Kä mi bä raan kä lɛ̈ɛ̈ndan bɛ kɔn ruac thi̱n ku kɔn bɛ lat jiɛk. Ruac kɔn kä lɛ̈ɛ̈n kä cieŋ kɔn jiɛk. Nɛy ti nööŋä dee car pɛl. So cikɛ nɛy ti pɛl kɛ dɔaar. Kɛn characteristic dɔaar ku kɛ raan ɣä nööŋ mi bi na bɛ näk jäl kɛ kɛɛl kɛ jɛ. Kua kä lɛ use la tool mi nak kɛ na kä tha̱a̱ny kɛ run bi luk kɛ jek. Dɔl kɛn töök dɔl lät kɛn mi gɔaa nɛmɛ cieŋ kɛl bi na wiɛth thi̱n kɛ mɛr. Gaat kɛn bit kɛ köö cikɛ te gaat wun te dee raan gua̱n correct. Mi ɛn yɛɛr mi dee gua̱a̱r dee correct dee jiö ji̱n a cäŋ bä lɛ kɛn a cɛn bä gɔ̱a̱r kä Uganda tin lät ɛn cikɛ jiɛɛk a tɛk kä social media run. Bi kɛn nɛy lɔ jɛ gua̱a̱r din lɛl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛ nɛy lɛl cuc kɛ cuɔ̱c cuc gaat nuɔ̱ɔ̱r diaal mi kɛn yio̱w kɛn tin lät tɔ̱ kɛn lat bɛc bɛc ɛmɔ nɛy lɛl cuc kɛ cuɔ̱c cuc gaat nuɔ̱ɔ̱r. Wer jiɛ nuɔ̱ɔ̱r a wä tɛn jiɛ nuɔ̱ɔ̱r ya wä rɔɔd kä mɛ lät ɛmɔ. Ɛ nɛy cuc. Gɔaa ni ɣöö bi nɛy cuc ɛmɛ bi wä ben kɔr cuc cɛŋ kɛl bɛ nɛy jek ala thil nɛy story mi jiɛk kɛ ɣöö mɛn go̱r kɛ story. Ciɛ kuäär la source of income. Ɛ mɛn lät i̱ ji̱ raan ɛ jɛn gua̱a̱n di mɛn cam jek thi̱n. Whether ku duundu a puɔr ku duundu a gath ku duundu a ŋu. Mi canɛ kuäär lɛ la ɛ jɛn la mɛn ban duɔ̱ɔ̱r jek thi̱n. Ɛ jɛn kua kɔl ɛ näk ɛ jɛ mɛ kua raan la pɛl ɛ kuäär tɔt ba i̱ moc ɛ kuän i̱ cam mi bi na ɔ näk ɛ jɛ kɛ guic jɛ thil mi dɔ̱diɛn mi dee lat gɛɛr kuäär ɛ dee duɔ̱ɔ̱r jek thi̱n. Jurɛ kɔ̱kiɛn ci kɔn yu gee kuän ca kɔn lath gua̱a̱k kuan. Kɛ ram mi la waŋ ram mi politician ci nɛy tin politician kɔn mɛn ca jɔwda liŋ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ kɛ köö ci kɛn bä raar bikɛ ruac. Ca kɛ moc kɛ kuän ca kuän cu gee kɛ mi̱thkɛ. Kua na la näk kɛ kui̱diɛn nɛy ti ci kuän pɛl ŋäc kɛn ɛn kuän ɛmɛ cɛɛŋ kɛl ba jek ɛ lat nɛmɛ. Ci rɛ kɛ cap ëëdan ëë ca cäp ɛ raan guay ëë wa ca ŋɔak da̱a̱k thi̱n mi raan wee bä mɛk ni pi̱w. Nɛy diaal te ley diaal te kui̱ cɛrkiɛn ram a mɛk rɔ kuän cɛ lɛl bä kuän ɛmɛ bä lɛl bä yaŋ a lony bä yaŋ ka̱n nɛmɛ mëë ci ku mi̱th ci ku riaŋ. Ŋäc raan ëë bi na ben walɛ ba pi̱w ben gɔ̱r. Ci wan cɛ raan jiök mɛk ni pi̱w. Ani na bi luny jɔk ca kuak diaal a mi luɔc raan kɛ kui̱ pi̱i̱ni. The same to this one. Te ya kuän ja kam nuɔɔrä kuan nɛ kiɛl ɛ näk cɛŋ kɛl ɛn wä lia̱a̱ nɛɛni kiɛn wä thuɔ̱k. Duɔ̱ɔ̱rä bi luɔckɛ bikɛ luny kɛ nɛ bi nɛy ti nɛy di ci kuän kulɛ pal nuɔɔrä bikɛ kuän nyɔk jek kä bikɛ tëk nɛɛni ti kä cikɛ tëk nath ŋuan ci kɛn ɛ bath. Kɛ go̱o̱r kɛn power. Kɛ nhiam a kɔn go̱o̱r power nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ mi̱th. The same to jɛ ɛn lat kɛ Gambɛl bä nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ ca mi̱th kɛn miɛth ca jek tɔ nuɔ̱ɔ̱rɛ nakɛ kɛ Gambɛl bikɛ reform tɛ̈ kɛn bi thok kɛ miɛth kɛ. Run can power kulɛ jek banɛ ben jiök wuɔc kuar wuɔc kä can nɛɛkiɛn joc. Bikɛ yio̱w wä banɛ mi̱eth i̱ kɛn jek kɛɛliw banɛ nyɔk jek kɛɛliw. At one ca bi lɛ moc thi̱n ba cu dak at last. Jɛn the same thing in lat kɛ South Sudan go̱r ni kuäär canɛ jek ala ba central kä kɔn kɔn ja̱a̱k. Duŋni ɣöö banɛ jek kä ɣöö banɛ Nuäär wee wun te ti banɛ confuse kɛ yio̱w ti tɔr ti ba moc yio̱w wa mi nak nɛɛkiɛn cäŋ ca cikɛ surrender. Banɛ kuäär cu jek bi kɔn ti diaal inyɔk kɛn kɛ kɛ bikɛ yu thil lät ba jiöŋ i̱ cia ti ta̱a̱ wuɔc rɔɔdun. Banɛ kɛ yu tuk. Bi kuak diaal i̱ kɛn kɛ lat bi kɛn kɛ ŋun bi kɛn kɛ pay back kɛ ɣöö ba tha̱a̱ŋ nath ba kɛ yɛn. Cäŋ bɛ guur in diɛɛl ɛmɛ. Inɔ. Nɔmɔ dee lat yɛ ɛn ɣöö ɛ very, very bad. Ɛn culture in ci kɔn wä thi̱n kä ɣöö päl kɔn culture an. Wä kɔn kä mi ci kɔn bi wä luaŋ kɛ practice. Mi te kɔn dɛɛr ala kɛ kɔn incomplete thi̱n. Cɛ mɛn ci kuan na nɛɛnɛ ku ram mi tɔt mi ri̱cdan nɛɛni. Lath ni ciötdɛ nɔnɔ i̱ ɛ göök. Ti ɛ göök mi diaal ri̱cdɛ. Kac mi di̱i̱t mi ka̱n nɛn. Kä göök ti ŋuan kɔn mi ɛ göök ɛ puc. Dee nuɔ̱ɔ̱r ŋot cuc ɛn cuɔ̱c di̱i̱t ɛmɔ. Köö mɛ dee Kuoth muc göök ŋun ɛ bi bɛ ka̱m nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ da̱a̱ ɣöö cɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ nhɔk dee ɛ gam. Ɛŋu dee Kuoth ɛ nhɔk kɔn rɛy dör guic muɔ̱ɔ̱n diaal ti ŋuan. Kä pal kɛ ci ni ɛ kɔn. So ɛ kac. Ɛ kac. Kɛ dup ti ben kɛn ti ta̱a̱ ya ca lat ni wut kɛl. Jɛn cä ben jek ɔ thuɔk ni ɣöö bath mi cɛ te thi̱n la tëëk ca̱a̱p ti ŋuan. Raan rɔ a lɛɛl kɛ lat mi ci rɔ jiɛk duɔ̱ɔ̱m di cam naath bi rɔ pɛl kɛn pɛl mɔ kɛ ɣöö bi bath bi reduce kɛ ɣöö bath mi la naath pɔl. Inɔ a di rɔ loc ala ley dɔ̱diɛn bä. Mi guiy jɛ tëë nɛy ti jäl kɛ ŋɔak di rɔ loc ala ley mi dɔ̱ŋ di naath ka̱ŋ kɛ ɣöö bi tɔ̱rɔ bi bakɛ yak bikɛ lɔ jek. Mi näk bath. Ɛ jɛn nɔmɔ la thuɔ̱k kä ɛ bath ɛn ɛ nööŋ ɣöö bi naath göök ɔ bi naath ŋi̱eec ka̱a̱cni ba jäl wi̱i̱ baaŋ jal kɛ day läk naath ci ɣɔ̱k. Kä ɛn conference ti kua jäl ti bi wä wecɛ ji̱ ram te gɔl. Di ku te ni̱n ti cop wɛl jäl ni piny mɛ gɔl dee kulɛ mi̱thni. Ɛ jɛn ku kul ɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni wä kual ɛ cam muc luaak Kuɔth mi ram mi nhɔk wä dee gɔl ɛ mi̱th bɛ dhil ka̱n ni muc luaak Kuɔth thin dee kul luäk ni ri can bɛ kul wä ka̱m gɔl. Ɛnɔ. Nɔmɔ dee lar yɛn ɣöö yɛn wuni nɛmɛ bath ɛ kɔn cuanɛ guic ciɛ dɔɔr dɔɔr. Mɛn dɔ̱diɛn guamɛ agenda guurdiɛn dee ku guur ruacdä wëë kä ji̱ thɛy. Ala kɔn Gaa-jaak can te riɛk mi bumbum. Can te riɛk mi bumbum rɛy community kä. Mɛ nhiam ɣöö kɔn ci kɔn useless kä community nuɔɔrä. Can thil luaŋ mi banɛ luaŋ. Kä min thil kɛ kɔn luaŋ. Ɣöö ci nɛy ti ŋuan kɛn cikɛ thia̱a̱c mɛn daan tëë man di̱t mi ben cɛ ruac ɛn gua̱a̱m cɛ lar ɛn ɣöö ala kumɛ Salva Kiir Mayardit la go̱o̱r nɛy ti ŋuan kɛn. Ala gua̱a̱th ɛn dɔ̱ di lar cɛ ruac ɛ gɔaa lɔŋ duun ɣöö mɛn la ŋa̱t thi̱n la ciɛ waw ciɛ kɛn nɛy ti ŋuan kä Gaa-jaak, nɛy ti ŋuan kä Gaa-jaak kɛ population. Kɛ ciɛ rɛŋ. Ɛ kɛn dee ciɛ waw mat ɔ kɛ ciɛ ja̱a̱n ɛ la one third, ɛ la one third of ŋa̱t bä, ŋa̱t. Ɛ la population mi 75% kä ciɛ ja̱a̱n plus ciɛ waw dee kul mat ɛ ciɛ rɛŋ. Dɔ̱ dee duɔth mi 25 jɛn dee wä lɛny ciɛ rɛŋ mi a ciɛ ja̱a̱n combine kɛn ciɛ waw. Ɛ la the largest population kɛ ciɛ, kɛ kɛn ciɛ rɛŋ. Inɔ. Mɛn nɔŋ failure ti jɛn ɛ cɛ te kä ɣöö i̱ ciɛ waw thiay. Ci jɛn. Ala failure ti bee kä ɣöö kɛn Gaa-jaak in general kɛn diaal. Ci ŋuan nɛy tin ci rɔ lɛl i̱ kɛ tɔr ɣɔni ci na kac kä politic. Gaa-jaak cikɛ cieŋ tëë kɔn tëë lät kɛn kɛ ni wal ci kɛn kɛ päl kɛ ɣöö Gaa-jaak bä tha̱a̱ŋ nath päl kɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mëë dan ɛ te Gaa-jaak mëë te diɛn cuŋä. Ala rol Gaa-jaak da̱a̱ rɛy ran kɛ jɛn ɣöö bi rɛt a bi wän ciëëny ja̱a̱n mi wi̱i̱ kä Western Nuäär. Mi cop ciëëny Gaa-gua̱a̱ŋ. La ci rɛ ram ci cop thar jiath tekɛ tiɛp kä jɛl ji̱ ca. Ret dɛ ɛn ɣöö bi jal in dee tɔ̱ɔ̱r mɛn daanɔ bi tëk bumɛ tet. Pa̱a̱l juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn i̱ raan dee cak cäp ni ɛ jɛl rɛy Gaa-jaak daanɔ kuɔ jal kɛ ciök mëë dan. Mëë cɛ ben tëë nɔɔnɔ cu Nuäär cu ben kac nhial kueth kɛ Gaa-jaak, Gaa-jaak kɛ gaat nath kɛ naak nath thi̱n ɛmɛ nɛnɛ. Ci naar ben ŋi̱eec bä kɛ ɣöö kɔn gaat canɛ jiääk rɛy Nuɔɔrä kuanɛ ciaŋ kuanɛ päl ca ciaŋ päl na nyuur na tetkiɛn kuak buɔɔriɛn. Ɛ jɛn ku Gaa-jaak lɛ ja̱a̱n ta̱mɛ ci ja̱a̱ŋ cop ni thi̱n kä na̱a̱k kɛ bär. Gaa-jaak tɔ̱ te duŋ loc kɛ ciaaŋdiɛn ɛ dan la puɔ̱ny bär ci kɛn dee te Gambɛl dee kɛ jiɛɛn kɛ ni puɔ̱ny Gambɛl pa̱a̱r wi̱i̱ i̱ täŋ ɛ tɔ̱ thil ram dee te thi̱n. Puɔ̱ny Gambɛl dee kɛ jiɛɛn thi̱n. Köön dee rik tuɔɔk ci raan dee jiɛɛn kä Gambɛl ɛ ɣöö ben ka Abuɔl kɛ wi̱i̱ kiɛɛr ɛ bi cop. Dee näk dee kɛ thɔr biɛl näk dee dupni mi ku jal thur bil can dee lar ciök ci dee jal ciök ɛ bi cop. So guäth ɛ tɔ̱ kɛn diaal dee kɛn ɛ ŋak kɛ biɛm. Kä ji̱ Gambɛl ci ŋa̱t ci bar cɛ dee cop kä thuk ɛn daan rɛy thuk biɛny dee kɔn ɛ bɛ jal thi̱n. Ci Gaa-jaak cikɛ ciaŋ mɔ, ci tha̱a̱ŋ nath cikɛ ciaŋ päl ko̱ ca na kueth cikɛ kɛn yu liŋ ɛn ɣöö mi kueth kɛ na Nuɔ̱ɔ̱r a lɛl päl nɔmɔ, ci na nyuur ca gaat ca päl ca nɛy ti la gaat tëë kɛn ɣɔn ɛ bi buɔ̱m bi ŋɔak lɛl ca ben dɔ̱c kɛ kumɛ. Mɛ mi a kumɛ no̱o̱ŋ rɛy Gaa-jaak ca ben ja rɔ̱ŋ ni kä Kɛbɛlɛ ni kui̱ Buny. Kɛ yɔ mi ji̱n lät duɔ̱ɔ̱r ba i̱ kɛp ni kä Kɛbɛlɛ, raan Kɛbɛlɛ kä duun. Ci kumɛ rɔ̱ŋ ji̱ nath. Ci thil gua̱a̱r na te space kɛ bi na duɔl ki bi ram mi go̱o̱r lät mi jiɛk bɛ plan lat bɛ rɔ kök dey. Bɛ kään ya ŋäc kumɛ. Ci kumɛ rɔ̱ŋ ji̱ nath ci na te riɛk ɛn tɛ̈ɛ̈. Ɛ jɛn ɛmɔ la weakness kä Gaa-jaak. Ci ɣöö Gaa-jaak kɛ weak kä ko̱r mi tɛ̈rkɛ. Gaa-jaak kɛ ko̱r mi tɛ̈rkɛ kɛ nɛy ti jiäk. A lat yɛ gɔaa kä ba lat yɛ bä nɛy ti kɔ̱ŋ ti lɛm ti kɔn ti ŋäc Gaa-jaak ni ɣöö Gaa-jaak kä ko̱r ɛŋu lät kɛn ɛmɔ. Mäni mëë kual liberation lat kä Sudan. So gaat Gaa-jaak ti kɔn mi ɛ tuŋ mi ti Gaa-jaak thi̱n la bɛcɛ la ko̱r ɛ la jɛn ɛ ko̱r mi jiääk. Mëë käm kɔn ro̱l raar kä Jalap. Gaa-jaak ti ŋuan mëëdan tekɛ dee kɛ cikɛ thuk ɛ lia̱a̱k in diaal li̱wɛ ni kɛ ɣöö ji̱ ko̱r ti te ko̱r. Ri̱wdiɛn näk kɛ ja̱a̱ŋ ɛ tini ti te kɔn kɛ kɛɛl in täm tha̱a̱ŋ ni a näk kɛ Jalap. Li̱wɛ ni kɛ ɣöö tekɛ ko̱r. Inɔ. Tekɛ nɛy ti jɔc nikɛ puɔ̱ny ko̱r pa̱ny ci ma ɣöö moc kɛ nikɛ guɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ɔ̱k dee moc guɔ̱r ram maar yɛn. Jek kɛn guɔ̱rkiɛn nikɛ duec maac. Duundɛ ɣöö ci Gaa-jaak ci tha̱a̱ŋ nath cikɛ kɔn bin kɛ riɛt ɛmɔ tha̱a̱ŋ nath. Cikɛ ben kɔn bin kɛ luaak Kuɔth ca naŋ kä politic. Politic ci na nyieny. Duundɛ a biɛt la lat kɛn ɛ biɛt kä. Ci kɛn kulɛ wä cuɔth thi̱n kui̱ kɛn ɛ politic la lät i̱ biɛt kä kä gaŋ mɛn dee lät i̱ kɛ biɛt bɔn wä dee community gaŋ thim bi wä community. Wi̱i̱ la deal mi wä deal mɛn guɔth mɛn dee yɛ guɔth pi̱w yɛn ji̱ community kä nɔmɔ. Nɔmɔ ca bay kɛ bay ca bay mɔ Nuɔ̱ɔ̱r diaal. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö Gaa-jaak weakness diɛn kä Gambɛl. Ɛ ta̱a̱ kä ɣöö nɛy tëë kɔn tëë ci na ben gɛr kɛ time bä kɛ tha̱a̱ŋ kuec bä jɔk. Ci ben ɛ kumɛ nɛn ti ji̱ luɔm dual dual. Nɛy ti nhɔk ni rɔ̱diɛn. So nɔmɔ cɛ cu jɔɔc ɛ gɔaa ni wee na däk piny. I̱ yɔ ram mi gua̱l luɔm kɛ gua̱l luɔm ram mi dual dual bɛ cu nyuur no̱ŋ bɛr thik rɛn te lɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ. I̱ gaŋ kuäärä kɛ. Kä gaŋ rɔɔdɛ kɛ dualɛ. Guiɛ jɛ mi wee kɛn ɛ bɛr lɛ lɛr ba näk ɛ bɛr. Yɔ mi bɛr mi jiɛk lat bä cäŋ cɛ ŋa̱c kɛ jɛn tekä position cɛ bɛr cɛ kɛ bi lɔŋ kɛ wä bɛ ko̱rɛ kɛ dualɛ guiɛ jɛ ba bi̱i̱m ba näk ba threat ni kɛ ba la threat ni ji̱ gɔaa mi wi̱i̱ lat ni gua̱a̱ bo̱o̱th thi̱n bi lar. Ɛn ci wä bi raar kɛ maktab. Bi raan wee cɔt bi raan laŋ mi ji̱ ram mi dual dual. Köö ca kumɛ dual duali kä kumɛ thilɛ mi dhalɛ. Ca nɛy tëë la wɛ̈th kɛn diaal a duac raar kumɛ tëë ŋa̱c kɛ ŋɛɛny kä Nuɔ̱ɔ̱ri raan duɔ̱ɔ̱r lat nhiam nath. Ca kɛ duac jɔ̱ɔ̱r kɛ politic ca kɛ woc ci ku duɔ̱m biɛm rual tämɛ rɛy kumɛ kä Gambɛl. Kɛn biɛm rual kɔn a yak te diɛn. Mɛn bä ku lar yɛn ji̱ sɛ community jɛnɛ. Ala ji̱n gat Gaa-jaak mi dɔl wä diɛɛr kä South Sudan. So kui̱c ŋɔak lɔ̱ŋ rɛy tɛɛkä duköön wä diɛɛr ɛmɔ däk in ba däkɛ mi wëë dak wä ji̱ kɛ wä surrender ba i̱ wä in te thi̱n joc. Ci kɔn wä Salva Kiir Mayardit. So mɛn bi tuɔɔk di̱i̱t nhiam bɛ kual guic ɛmɛ kual lo̱k a ci tuɔɔk a kɔn ci surrender. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö ɛn wä diɛɛr ɛ gua̱a̱th mi tekɛ ŋa̱t mi di̱i̱t ɛ gua̱a̱th mi te resistance ni wal. Mëë tɛɛr Mudhoŋ kɛnɛ Borontich. Kɛ yiëë thi̱n kɛ ji̱ Italy. Ala tëë la cɔal Taliat. Kɛn ti diaal tɔ̱ ɛ gua̱a̱th mi jɔɔc bar cieŋ ka̱a̱ŋ ɛn daan. Cirɛ kɛ diɛ jɛ dee ca̱a̱n jɛn kɛn a ko̱o̱p kä Lɔw ca ka̱p dɛ bumɛ. La nɛy ti ŋuan la näk ɛ jɛn diɛ jɛ bä ci ɣöö bum nɛ kɛ lɔ̱ŋ, but tëëkɛ mi te thi̱n. Mi Kuoth rial kä ko̱o̱p bɛ buɔ̱m bɛ te thi̱n. Ko̱o̱p mi ci cak wä thi̱n ci ɣɔw rɔ ɣɔn ci wä thi̱n. La lia̱a̱ la di̱t ɛ kui̱du. Tɛn dee kɔn Gaa-jaak jiɛn pany gan kɔn jiɛn a Maiwut jiɛn a kä Luŋ Cuk in dɔ̱diɛn ci mɛn ti ciɛ rɛŋ in ciɛ in ja̱a̱n gua̱a̱ mi jiɛn ciɛ waw ciɛ in ca̱a̱ny kɛ tha̱a̱ŋ thiɛɛn bä tin kul te nɛɛkiɛn kui̱c ɛmɛ. Bäkɛ i̱ cakɛ lɛl la ja̱a̱ŋ. Bikɛ ciɛ mandiɛn bi kɛn kɛ bi näk kä ɣöö ɛŋu ca ilɛ la ja̱a̱ŋ ɛ lat ca nɛy ri̱t kɛ jɛ la ja̱a̱ŋ ŋu lo̱k yɛn ɣöö ja̱a̱ŋ ɔ. Mun nuɔɔrä ɛ mun Gaa-jaak. So ji̱ ram mɔ tëkdu ba tëk mi bec bec. Kɛ ɣöö nɛmɛ Cua car dɔ̱ cɛ bi thuuk. Bɛ thuuk. Ala mɛn dee kul lar community Nuɔɔrɛ cɛ ŋiɛ cɛ kɔ lar yɛ community Nuɔɔrɛ mɛn tekä Western world. Kä ga community Gaa-jaak tekä Western world, sorry. So mɛn dee lar yɛ jɛn. Yɛn tëëkɛ mi banɛ lat, we are powerful economically. Kɛ ɣöö cäŋ thop ni yio̱w ti jiɛn da̱ŋ rɛw ji̱ ram gua̱a̱kä duan kä mi ca thop ni ti ŋuan bi rɔ duan bi mi di̱i̱t bi kɛn ɣöö nööŋ gua̱a̱ mi kui̱ pa̱a̱kä. Kɛ ɣöö nɔnɔ la source of power bä lɔŋ ɛ financial, ɛ finance. Gua̱a̱th in jiɛk ɛ power thi̱n kua jak na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tämɛ economic. Kä jɛn yak kɔn ja̱ŋ bä kui̱ yio̱o̱n kɛ ɣöö kuɔk nɛ kɔn kɔk yio̱w wi̱i̱ a nak nɛɛkun. Ɛ köö te kɔn kɛ yio̱w kɔn ji̱ Western world. Go̱o̱rɛ jɛ yɛn Gaa-jaak bia nyuur ci mëë cä la̱r yɛ kä video caŋ ɛ bɛ nyɔk repeat again and again. Please nyuɔrɛ. Ɛ la tëëkɛ ti banɛ ka̱m raar. Ti ci kɔn bia pek mi lät kɔn. Mi tëëkɛ gat Gaa-jaak. Mi te kui̱ Salva Kiir Mayardit. Kä cɛ tekɛ riɛk. Ca bi luäk rɛy riɛk kä dee yäŋ li̱w bɛ li̱w. Ca bi luäk ɛ community GCA ni mi luäk raan mi relative de mi ci nhɔk. But ci community GCA cɛ bi luäk ɛ cäŋ li̱w bɛ dhil li̱w. Mi ci ram mi ram mi te kɛɛl kɛn gua̱n tɛ̈r. Mi cɔal Salva Kiir Mayardit the same to mi ɛ gat Gaa-jaak bi yɛn Gaa-jaak tin lät Ethiopia kä tin Ethiopia tin tekä Western world. Mi ɛ gat Gaa-jaak mi jäl kɛɛl kɛ bɛr mi ɛ te riɛk. Cua luäk cua ni pek ram luäk kɔn at that time. Mɛn dɔ̱diɛn gɔaa nyɔk ɛ ɣöö kä Western world wanɛ tëë nɛy ti ku Salva Kiir Mayardit ku kɛn support. So kɔn cɔal kɔn Gaa-jaak ti gaat Kiir ti Ji̱kɛny ti la Nuɔɔrä ti wëë yiath kä Nuɔɔr. Mi nyuɔ̱n ɣöö ci kɔn ja̱ŋ mi gua̱n tɛ̈r ci kɔn go̱r. Ram mi la Nuɔɔr wee mi tekä gua̱n tɛ̈r bɛ nyɔk lät yɛ ci ta̱a̱ cä lat ɛ cɛ ŋi̱i̱. Ɛ cäŋ bi kɔn duɔth la nɛ diɔ̱k kä community. A ci te ji̱ community kä mi kɛn mɛ lät ɛ kɛn ɛ päl. Kööbä community bɛ mi guɛl. Bɛ na nööŋ ram thia̱a̱c di̱i̱t bɛ na jiök luakä jɛ. Bɛ lɛr kɔn bɛ kɛ nööŋ thia̱a̱c di̱i̱tni. Ba kɔn moc kɛ riɛk. So nɔmɔ cäŋ banɛ dak ɛ nɛy tin jiäk ji̱dan kä kur filtrate kä wä. Cäŋ kɛ ri jiäkdiɛn mɔ thuɔ̱k. Bi wä luny jɔk gua̱a̱k wä wä luny jɔk jɛ mɔ ala ben kɛn. Cuanɛ kä mat thi̱n i̱ köö ti raan kɛ yiëë wɛl kɛ bɛ kɛ lɛl ŋa̱t ɛ luäŋ. Köö nɔmɔ jɛn la disadvantages ɛn ɣöö ti nɛy ti jiäk tekɛ ji̱ nath jɛn ku kɔl näk röö Nuɔɔrä kɛ liw kä Nuɔɔr in general ben mi cɛ wi̱c jiɛn ɛ Gaa-jaak. Mɛn näk kɔn ɣöö ci kɔn rɔ combine bi nyuur i̱ ram bi wä näk i̱ yɔ mi ku lɛr lɛ thop ri nyuur kɛ liŋ ɛ ŋäc jɛ bɔ ram mi ci thia̱y bɔ. I̱ ɛ Nuɔɔr mɛ dämaar ɔ nɛy te kɛɛl kä tin kä different ŋa̱t different.